Hocam, bahar alerjim var. Hapşurup öksürdüğümde de kalbimde ağrı hissediyorum. Sizce evham mı yapıyorum? Şimdi aslında çok da evham sayılmaz. Çünkü bahar alerjisi çoğu kez viral enfeksiyonlarla iç içe giriyor. Ve viral enfeksiyonlarda özellikle Coxsackie virüsler, ekovirüsler başta olmak üzere birçok mikroplar bizde kalp zarında veya kalbin eti dediğimiz kalp dokusunda bir takım yangısal olaylara yol açabiliyor. Ve bunlar oradaki sinir uçlarını irite ederek bir ağrı reseptörü uyarısıyla birlikte bizlerde batma tarzında, noktasal tarzda, nefes almakla, öksürmekle artan, sırt üstü yatmakla artan, öne eğilmekle azalan sevimsiz ağrılara yol açabilmekte. Bunlarla karşılaştığımızda mutlaka bir kardiyoloji doktoruna görünmeliyiz. Çünkü bizler bu durumda elektrokardiyografi, ekokardiyografi, kalp ultrasonu gibi yöntemleri kullanarak öncelikle bir kalp krizini dışlıyoruz. Sonrasında da antiinflamatuar dediğimiz bazı enfeksiyon ajanlarına ve yangısal olayları engelleyecek silahlarımızı kullanıyoruz.